Bu bina satışta olan eski SGK binası. Bina atıl durumda olduğu için bu pencereden içeriye kediler girmiş ve üremiş durumdalar. Esnafın söylediğine göre içeride en az 30-40 kedi var. Bu kediler esnaf tarafından besleniyor. Cam kapatıldığı takdirde kediler telef olabilir. Şimdi buraya kediler yavru yapıyor. Biz pencereyi kapattığımız zaman yavrular içeride ölüyor. Biz ister istemez yem veriyoruz. İçeride 40-50 tane kedi var şu an. Var. Kesin vardır. Yeni yavrular yaptılar şimdi daha yeni. Ya bir sene 3-4 sefer yavru yapıyor bunlar. Şimdi yavrular, kediler günah. Su veriyoruz, mama veriyoruz. Vermezsek de hepsi bu sefer canlı ölecekler. Gözümün için bakalım ölmesinler diye bu şekilde yardımcı oluyoruz. Yani yetkililerin buraya bir çare bulması lazım. Şimdi ya içeri komple kedileri temizleyip şu pencereyi kapatmamız lazım veyahut da bu şekilde kalacak. Görüntü olarak hoş değil ama yapacak bir şey yok.